A iVola i Sefanaia na parofita, wase 1. A vosa i Jiova ka yaco vei Sefanaia na tagane na luve i Kusi, na luve i Kitalaia ka tagane, na luve i Amaraia ka tagane, na luve i Esekaia ka tagane, ena gauna i Josaia na luve i Emoni na tui Juta. Au na vakarusa laivi sara na ka kece ga mai na dela ni vanua, sa kaya ko Jiova. Au na vakarusa na tamata kei na manumanu. Au na vakarusa na manumanu vuka, kei na ika ni waitui, kei na veika era tarabe kina, kei ira tale ga na tamata ca. Ia kau na muduka tani na tamata mai na vanua, sa kaya ko Jiova. Au na dodoka tale ga na ligaqu meu tabaki ira na Juta, kei ira kece ga na kai Jerusalemi. Ia kau na muduka tani mai na yasana oqo na tamata sa vo vei Peali, kei na yacadra na Kimerimi, ko ira vata kei na bete, kei ira era sa soro ena dela ni veivale ki na kalokalo ni lomalagi, kei ira era sa soro ka bubului vei Jiova, ka bubului vei Malikami, kei ira era sa vuki tani vei Jiova, ka ra sa sega ni vakasaqarai Jiova se tarogi koya. Mo tiko lo ena mata ni Turaga ko Jiova, ni sa voleka mai na siga i Jiova. Ni sa vakarautaka ko Jiova e dua me vakamatei, ka sa lesi ira sa sureta ko koya. Ia ena yaco ena siga ni veivakamatei i Jiova, au na cudruvi ira na turaga kei ira na gone vakaturaga, kei ira kece ga era vakaisulu ena isulu ni kai tani. Ena siga tale ga koya au na cudruvi ira kece era ladeva na ilago ni katuba, ka vakasinaita na veivale ni nodra turaga ena iyau ni veivakayanaki kei na veivakaisini. Ia ena yaco ena siga koya, sa kaya ko Jiova, ena rorogo na domo ni tagi mai na matamata ni koro ni ika, kei na qoqolou mai na kena ikarua ni yasa ni koro, kei na veivakacacataki levu mai na veiulu ni koro. Dou qoqolou na lewe i Makitesa, ni ra sa vakarusai kece na mataqali dauveivoli. Sa ra muduki kece tani na daucola siliva. Ia ena yaco ena gauna koya, kau na kauta eso na cina ka qara voli e Jerusalemi, ka cudruvi ira na tamata era vaka na waini sa cevata tu ena kena soko. Era kaya e lomadra, ena sega ni cakava na ka vinaka ko Jiova, ena sega tale ga ni cakava na ka ca. Ia na nodra iyau ena tauri me itoki ni valu, kei na nodra veivale sa na rusa, ka ra na tara vale, ka ra na sega ni tiko kina, ka ra na tea na veiwere ni vaini, ka ra na sega ni gunuva na kena waini. Sa voleka mai na siga i Jiova, na siga ka uasivi. Sa voleka mai, io, sa kusarawa mai. A domo ni siga i Jiova, sa ka rarawa na nona tagi kina na tamata qaqa. A siga ni cudru na siga koya, na siga ni ca kei na rarawa, a siga ni veivakacacani kei na veivakarusai, a siga butobuto ka loaloa, a siga ni o kei na butobuto levu, a siga ni davui kei na kaila ni valu, kei na veikoro vakabai, kei na veivale ni valu e cecere. Ia kau na vakararawataki ira na tamata, a ra na lako voli me vakataki ira na mataboko, ni ra sa ivalavala ca vei Jiova. Ia na kedra dra ena sovaraki me vaka na kuvu ni soso, kei na lewedra me vaka na de ni manumanu. Io, na nodra siliva kei na nodra koula ena sega ni vakabulai ira rawa ena siga ni cudru i Jiova. Ia ena kania na vanua taucoko na bukawaqa ni nona vuvu, ni na vakidacala sara na nona vakaoti ira laivi na lewe ni vanua. Wase 2. Dou soqoni kemudou vata, io, dou soqoni vata, na matanitu sa sega ni domoni, ni sa bera ni yaco dina na ka sa lesi. Ni sa bera ni oti yani na siga me vaka na qa ni sila, ka ni sa bera ni yacovi kemudou na cudru waqawaqa i Jiova. Ni sa bera ni yacovi kemudou na siga ni cudru i Jiova. Dou vakasaqarai Jiova, oi kemudou kece sa yalomalumalumu ena vanua, oi kemudou sa cakava na nona lewa. Dou qara mada na yalododonu, vakasaqara na yalomalumalumu. Dou na vuni beka kina ena siga ni cudru i Jiova. Ia ko Kesa ena biu laivi, ko Asikiloni tale ga ena rusa, ko Asitoti era na vakasava tani ena siga levu. Ena cavu ivuvu tale ga ko Ekironi. E ca vei ira sa tiko mai baravi na matanitu vakaKireci. A vosa i Jiova sa tauci kemudou, i Kenani, na vanua ni kai Filisitia. Au na vakarusai iko, me kakua e dua me tiko kina. Ia na baravi ena yaco me nodra itikotiko kei na nodra vale ni tiko na ivakatawa, kei na kedra bai na qele ni sipi. Ia na baravi ena nodra na vo ni mataqali i Juta, Era na vakania kina na sipi, era na koto sobu ena yakavi ena veivale mai Asikiloni. Ni na talevi ira ko Jiova na nodra Kalou, ka vakalesui ira tale mai na nodra veivakabobulataki. Au a rogoca na nodra veivakalialiai ko ira na Moapi, kei na nodra vosa vakacaca na Amoni. Era vakalialiai ira kina na noqu tamata, ka vakalevulevui ira ki na nodra iyalayala. O koya oqo me vaka na dina ni noqu bula, sa kaya ko Jiova ni lewe vuqa, na nodra Kalou na Isireli, ena yaco dina kina ko Moapi, me tautauvata kei Sotoma, ka na yaco ko ira na Amoni me ra tautauvata kei Komora, me vanua ni kau karokaroa, kei na ikeli masima, io, me vanua lala tu ga ka tawamudu. Ka kena vo ni noqu tamata ena vakacacani ira, io, na kena vo ni noqu matanitu ena taukeni ira. Na ka oqo ena kedra ena vuku ni nodra viavialevu, ena vuku ni nodra ia na veivakalialiai kei na nodra vakalevulevui ira vei ira na mataqali Jiova ni lewe vuqa. Sa na dau rerevaki vei ira ko Jiova, ni na vakawaletaki ira kece ga na kalou kei vuravura, ka ra na dui cuva vua ko ira na tamata yadua mai na nona yasana, io, na lewe ni veiyanuyanu kece ga ena veimatanitu. Oi kemudou tale ga na kai Iciopea, dou na vakamatei ena noqu iseleiwau. Ena dodoka tale ga na ligana me tauca na mata ni tokalau, ka vakarusai Asiria. Ena cakavi Ninive tale ga me vanua lala, me dausiga me vaka na veikau. Ia na qele ni manumanu ena koto kina, io, na manumanu kece ga ni veivanua. Ia na pelikani kei na belo ena mai ro ki na domodomo ni kena duru. E dua na domo ena tagi mai na katuba, ena rusa na ilago ni katuba. Io, na ibuta ni sitari sa vakarairaitaka mai ko koya. Sa i koya oqo na koro dau marau ka dau tiko wele, ka kaya e lomana, sa i au ga, ka sega tale e dua. Na kena yaco me koro lala, me idavodavo ni manumanu kila. Ko ira kece era lako volekata era na vakasiusiu, era na kurea na ligadra. Wase 3. Ena ca ko koya sa yalobese ka yalodukadukali, na koro ni valavala vakaukauwa. Sa sega ni vakarorogo ki na domona, sa bese ni vakavulici. Sa sega ni vakararavi vei Jiova, sa sega ni toro vua na nona Kalou. Era sa laioni dautagi ko ira na nona turaga. Ko ira na nona turaga ni lewa era sa wolifa ni yakavi. Ni ra qurusui, era sega ni sigavaka. O ira na nona parofita era sa yalo dauveidokadokai. Era sa tamata dauveivakaisini. Ko ira na nona bete era sa vakacataka na ka e tabu. Era sa kauta vakatani na vunau. Sa tiko kina ko Jiova na yalododonu, sa sega ni cakava na ka e sega ni dodonu ko koya. Ena mataka kece ga sa vakaraitaka na nona lewa dodonu, sa sega ni wele mai ko koya. Ia sa sega ni kila na madua ko koya sa sega ni dodonu. Au sa muduka laivi na veimatanitu, sa vakacacani na nodra veivale ni valu. Au a vakalalataka na sala ni nodra koro, me sega e dua e lakova. Sa rusa na nodra veikoro, sa sega na lewena, sa sega e tiko kina. Au a kaya, ko na rerevaki au ga, ko na vakavulici, me kakua kina ni muduki tani na nodra itikotiko, me vaka na ka kece kau a lesia me yaco vua. Ena mataka ga era souta, era sa cakava kece ga na nodra cakacaka me ca. Ia mo dou waraki au ga, sa kaya ko Jiova, me yaco mada na siga kau na tu cake kina me ia na veitokitaki. Ni sa noqu lewa meu vakasoqoni ira na lewe ni veivanua, meu soqoni ira vata na lewe ni veimatanitu, meu sorovaka vei ira na noqu cudru, me oti kece na noqu cudru katakata. Ni na vakayavuni ko vuravura taucoko ena bukawaqa ni noqu vuvu. Niu na qai vukica na nodra vosa na veimataqali me vosa savasava, me ra masu kece ga ki na yaca i Jiova, ka me ra qaravi koya ena lomavata. Mai na tai kadua ni veiuciwai ni Iciopea, o ira era masuti au, era na kauta mai na noqu imadrali. Io, ko koya na goneyalewa ni noqu mataqali sa vakasevi. Ena siga ko ya ko na sega ni madua ena vuku ni nomu ivalavala kece ga ko a talaidredre kina vei au. Niu na qai kauti ira tani mai vei iko na kai nomu era yalo daumarau vakaqaciqacia. Ia ko na sega ni viavialevu tale ena noqu ulunivanua tabu. Au na vakavoca ga vei iko e dua na mataqali yalomalumalumu ka dravudravua, ka ra na vakararavi ena yaca i Jiova. A kedra vo na Isireli era na sega ni cakava na ivalavala e sega ni dodonu, se vosataka na ka lasu, ena sega tale ga ni kune ena gusudra na yame dauveivakaisini. ni ra na kana ka koto sobu, ka na sega e dua me vakarerei ira. Mo sere mada na goneyalewa ni Saioni, dou kaikaila na Isireli, mo reki ka marau e na vu ni yalomu, ko iko na goneyalewa ni Jerusalemi. Sa kauta tani ko Jiova na nomu veicudruvi, sa biuti ira tani na nomu meca, ko koya na Tui Isireli, io ko Jiova, sa tiko e na kemudou maliwa, ko na sega tale ni kunea na ka rarawa. E na siga ko ya e na kainaki ki Jerusalemi, mo kakua ni rere, ki Saioni tale ga, me kakua ni wada mele na ligamu. Ko Jiova na nomu Kalou ka tiko kei iko, sa kaukauwa ko koya. E na ia na veivakabulai, e na rekitaki iko ko koya e na marau, e na vakacegu e na nona loloma, e na marautaki ira e na sere. Au na vakasoqoni ira mai ko ira na kai nomu era tagi e na vuku ni soqoni tabu, ko ira sa beitaki e na veivakalialiai e na vuku i Saioni. Raica, au na cakacaka vei ira kece ga e na gauna ko ya era vakararawataki iko. Ia, kau na vakabulai koya sa lokiloki, o ira tale ga sa vakasevi, kau na soqoni ira mai. Ia, kau na cakava me ra vakacaucautaki ka rogo e na veivanua kece era a vakamaduataki kina. E na gauna ko ya au na kauti kemudou mai, io, e na gauna ko ya au na vakasoqoni kemudou kina. Niu na cakava mo dou rogo ka vakacaucautaki vei ira na veimataqali kece ga e vuravura. Niu na vakalesui kemudou mai na nomudou veivakabobulataki, sa kaya ko Jiova. Emeni.